Cuts and Curves, Boticanan Mediq ta presenta. Salud djescinco cu Francie. Tin hopi di nos hobennan na momento cu nan ta bay studia den exterior, pa un of otro motibo nan ta aumenta drasticamente di peso. Hopi ta bisa cu ta e stress, e cambio emocional y tin simplemente ta sali for di nan rutina. Pero tin un hoben cu a demostra su determinacion pa keda mantene un bida saludabel. Cu solamente 21 aña di edad awe e ta un ehempel pero pa nos tur. Na un edad hopi yong Andrick a cuminsa desaroya su patronchi y disciplina. Mi cuminsa cu seis aña hunga beisbol. Mi a hunga di seis aña te cu mi di diesseis aña mi a stop. Anto mi a bay varios seleccion, mi a bay Guatemala, Mexico, Kòrsou, Venezuela. Anto ora mi a stòp ku mi di diesseis aña mi a kuminsá hunga futbòl. Mi a kuminsá, ora mi a stòp ku beisbòl mi a kuminsá hunga futbòl. Mi a hunga un aña pa Nacional, despues mi a bai studia na Hulanda, anto einan tambe mi a skrèf in un futbòlklùb. Anto mi tin un dos aña ta hungando futbòl einan tambe. E ta konta nos un poko mas di su estudio. Mi a kaba kolegio ku mi diesseis aña, despues ora mas di diesocho mi a bai Hulanda. Mi ta studiando Chemical Technology na Hanze Hogeschool, Groningen. Mayoria studiante ora nan bai studia afó nan no ta kontinuá. Kisas nan ta enfoká kompletamente riba nan estudio òf tin kualkier ekskusa pa stòp di hasi movishon. Wèl Andrick no. Mi opta pa sigui move dor ku ora mi keda kas mi no ta hasi nada, mi preferá ta aktivo pafó ku keda pasivo den kas sinta drumí òf whatever. Anto mi ta kere ta bon tambe pa bo move dor ku e ta Den futuro lo yuda bo tin un miho salud of e lo beneficia bo den futuro. Baha bo stress levelnan, bo ta drumi mas dushi anochi tambe. E ta bon pa bo formacion social tambe y e ta laga bo keda den bon condicion. Banda di movishon Andrick ta hopi konsiente di su patronchi di kome. Asina mi ta yega cas anochi fei gym of scol, anto mi ta cushina cuatro baki cuminda pa e dia siguiente. Cada baki ta inclui aros, berdura y carni of galiña. Mi ta hasi kuater baki di asina pa next day na skol of na kas mi kome kada tres ora. E ta praktiká clean eating. Clean eating ta ora bo ta kome nan kuminda sin vet, kumindanan ku no ta processed. Clean eating bo ta kinan bo ta kushina basta ku olive oil of coconut oil. Bo ta purba usa menos manteka posibel, esei tin hopi vet. E no ta laga ningun sirkunstansia krea un opstákulo pa su rutina. Aktualmente ta na Aruba pa su pasantia. Mi ainda si normi lanta, mi ta dal mi breakfast, manera mi a bisa. Mi ta bai trabou di shete pa kuatro. Ora mi kaba kuater or mi ta bai kas, kambia paña, kome un rato, despues mi ta bai gym, atari, sinku or, sinku or i mei, te shete or i mei, bo por bisa. Despues mi ta bin kas. Mi a skon na Hulanda hasi kuminda den baki pa mi hiba trabou kome mañan. E tin un meta grandi su dilanti. Planes pa futuro ta pa mi kaba mi bachelor awo. Awo mi falta un aña i mei mas pa mi kaba. Anto ora mi kaba mi bachelor mi ta bai hasi un masters. Anto ya, ora mi kaba mi masters e ora si mi ta pensa di bai buska un trabou. Anto despues bin settle na Aruba. Andre kiko bo lo bisa un otro studiante? Mi ta bis'é pa stop di ta un couch potato i hasi algo. Move!